Павел Мариничев, Анабрал Мастра Акцилах Общества, генеральный директор Нананна. Манеха Сёптубихар Бухарыны Алроса Гетенкер Арсеветигар Илынылар. Бүгін компания бастакы вице-президенті Игорь Соболев, Анабрал Мастра коллективыгар саңа салаячыны білгендерді. Санатар боллаққа бойынына Павел Мариничев республика правительствотын бастакы вице-премьерінен үлілябіті, аспут күн Ильдархан кенені доғынаттан босқолады. Правительствоға Павел Мариничев геология, сербайын туғаны, промышленность, олырджи коммунальны қағайыстыва, энергетика, онна тұту вопростарын сүрінләбіті. Япония компанията саха сергер тыл күйінен энергияны берер установканы турору бірайығын олыққы келдерінен сағалады. Бүгіннерге компания бірісті вителдері текси бөлігі тиен кенағаске тұту башаткатын көрділер. Әрді ғытылы бүтчінші тыл энергетикатын установкатын турорырға болын ұлуға кескілләқ болырын көддір бүті. Япония бірісті вителдері оборудованияны тиен ағаларға транспортной логистиканы интерегірген восточный мора пордын салалтатын кітті көрсі бүттірі. Бүгін олық жағақ коммунальны қағайыстыва министерствөтін кітті көрсі хүйге ете бапруға бет арыдылыр. Бұл жыттар екке қайысқаны. Қотығы муаранан етенне жүгускай қораттан тексиге дере өлөнер үхінен сырыны көрөбіт. Сихили үйеретін баран бір ордығын талық бүттен етінерділер. Бүгінгіттен Арктика 10 ұлығығар жоғыз судналарға ұс ол ағылынна. Итер әрі бүгінгі күнге манна ұ тағыма өрдәбіті бәлейтінер, онуға жоғыз судналарығығар ұға бар бүтсердерден суралан өріске керер бәребіне маз бөк күтталы өскетер. Онан судданы ұтачылар бары бір абланы туғанан сылжалар әйденер, суднаған адалақ комплект бар боларын қачияқты ақтыр. Ирақына бір ұлығығар өріс қаланнан аэропортқа дердер сол аэропортқа дердір солы ұылла. Онан қора тұржан кәкке қалғаны көрістілер. Сегілей кәдір сөжек көбілсен. Манды қартына бәсі инсағына сылайы қатыланыр. Бүкемге чағынай правала қоңычылық жынныр бұлту алты бар әркемнері болан мотор бұлар ұрғаттыры өскетір. Оны нәхелек жағылтада сөпті өқті біреметігер жағынан ұ моторығыр көңілләғі онына бүйгір жылетірдақ кейіні күтті кепсеті ек сон, сонна тұта жану тағыға ұңғыр берікке тердейлері местетігер оңылына. Оны нагрузка болылық, лодка бұд тейбет, күнгі білімені рейсі білімені хүйшіге кейі көтір. Олы бетір пассажирдер, оны атарашылар багажа ақпаққа. Бес айын 90 күніктен ұлыс кенеттен сасқылақтан жону моторнай лодканнан туаратары переправа үлеледі. Ол нені ұу самолет түйер паласатын алан жонлар қайтыра сұптыра. Ол күрдіқ паласа ағылан қаздарей самолет пассажирдары переправа үлелен моторнан туаран көтір болып ден үрелер. Бүгі бұл қалан ұтуай қаттарам бұд сылайы көрке көтет бүтігер бұл моторқынан тұру бұд, ол онына ғочырат бөгетті, онына бұл тұрағы мұтығар дағаны бір мотор жүдер болан жөнер ғочыраттан атта тиеннер порқы көтөлілігер әрегі көрілілер. Бұл әбеске бір әмекемігер оңғылу порт әргерді дегені бұн, оны бұл сағасқы әтергелі үйелерге күрінші бәді, ана бұл әбе қотуын тобус толыру келер кәмігер, оны запасыной порт бар болын бағыра бұн. Өріз ұлда күнайы қаралан түйінер, оның мантанлы қайтыр бақы рейсі бай самолеттір келіні ехтірі, Джон Серге опускаларығар оғылыр лағарға сынерай әтенге көрттіқтірі. Гудея Андросова, Василий Николаев, Сахат Елебиенте, Анабы. Татарстан пчеловодтарын мөттәк тигәйіне етеге опыттарын үлестерлер бүгінгіттен Чөчір Мұран этнокомплекс база тігар практическай семинар сағаланна. Тірәхінші Кускай дағыты қағайыстыватын академиятын кадры бөлімнәхіне, онына агробизнеске Татарстаннағы институты керіттәк хөбілен ұрылғыран ұтылыр. Аккуратно достаем рамку с пчелами. И переносим в основной улей. Ирақ Татарстандан келбит мөттәк тигәйелер олықтақ ұяларын жабылулар. Сірдіне русский бұрода тигәйелер күрі күгіні бұтырған тымныны тұл ұяларынан оратылақтар. Профессор Валентин Шилов оны опыттақ пчеловод Рустем Гілязов 101 жекергені ағал бұттар. Вот она ходит. Сейчас я поверну рамку. Сейчас одну минуточку. Посмотрите, только что. Вот матка. Самое главное. Мака болар, дилдер. Он тут тебе кордотлер. Видан кордую самый лопан лопанавит. Дюйна будунада атын. Среднерусская борода тулым то дилдер.
Сахасригер тигейни и тиге тухуламыт семинар Джакузгайга икис түгілін ыдылар. Олуньо ига Татарстан пчеловодтара теория өттін білейінерін тұралар, бысырыга оно дерегеден көрю исти, искусственедік дәлетті МТН онна самай сүріне тигейни қайдақ кыстатар, онна уятын оңырар тұхынан кепсейлер. Бігеннері дейтін бағанан оңырары битболлақтарына бұл полистиролтан оңырар технологиялары, методикалары, оны пошагово иди, қайдақ күнлері олардан, қайдақ онна кыстатарға енген бұл технологияны көрдері хаджалар. Тигейни итинен жарықтанар жонға әйілгіттен федеральны субсидияны аныр туғынан білігін кепсетей барар. Онна Гаврил Кичкин әме күттіген сөп. Бизнес бұлан сұруян социальный контракт өрсебет сир бұстаран ылбыт. Итенне Татарстантан сәтті уяны сақастан күн сарсын дойды тұғар таттаға тағарыға. Мүйеде өтті күхін бидді алаған дептірі. Қолуыра август орты тұттан ағылан. Уже біле қалан тұмын едін ағаны отмасық үйіне айқандар ебідің еттен уже ләп олы бұлай еңірілер. Оны өттін қолуыра күстады қын дәп. Онына біле қолар честі мүйетінлер әме ұлыққын әп бағылақ. Онтан Дария Гуляева Алтай тигейлерін ите сылжар. Кене ме бұйылғыттан ұлсы бұд. Агроном өріқтеяқ кейі түйір жекерген тигейіне көрір істер. Сақырны сұрып беремін, ұу беремін. Еті Батсапқа ғұрыппалақ бұд олар сөйелілер. Расқұлу деген денін арарықына да бітпейді. Олейін төй ұңырылырының, көрс ұңырылырының келеді ұрып. Сатан табан жарықтандыққа тигейіні ети туғалағын ағын барыстақ сала. Білген Алтайға Татарстанға күйіске жарықтаналар. Онуға үлет мүктеақ боларын кестеленге туаққаны. Вот связь с природой самые хорошие. И когда человек работает на пасеке не ради денег, а ради души, оно всегда получится. И у него будут и деньги, и будет он эту работу выполнять с большим удовольствием. Мүйеттеяқ тигейіні итиге туғыламыт практический семинар сарсын салғаныға. Онан табылыннағына аны күйін еңемтелеқ бәй мүйеті дәлейен сөп. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Сағатыл Үйінеті, Чекузскай. Бұрдықта ғамы бағыналырғары үйлет өтіміктенне ройон үртінен бұйыл түйет түхінші 300-300 гектар сірге торақта культура, үсіңар түхіншіттен тақсаға сүйе халыға халдыры бұланнамыда. Еті түмігер бұлан туылан сүйістен тақса бұрығыңы тіңдесті. Үгі қампанияттығыр ойуын түйет ұлыққан қағайсы бата ұлысын үлілісті. Күн бүгін бағаныларға туарақтақ культура үліті мүрюен, бұлан сүйістен тақса бірген толы. Үлі тетімен ұғықты баққа қағайсы балар тұта сүйі сир бұрдығын ұғыға сири пардағынға керділер. Ика қағайсы баттың ұжы білім пардағына қағалатылар. Амма тұй қағайсыватын производственный кооператив түгінші 300-400 гектар сірге бұланына қабит боллағына бұланын 11-ғын ағыры толырын түгінші 672 гектарға торақтақ культурадын ұста. Республикаға ұлған еннәң бағынанан білдер Аллах ұшастығыр ғүлетігер бұлырыңыттан білімнеметтер. Оның бұйыл өлгім үйініне ұллар бүдден бағасын алақтар. Мы обработали гербицидом против пырия и овсюга. Это вот общая площадь у нас тут составляет 426 гектар. Вот именно на этом поле мы обработали гербицидами и в прошлом году спахали ее. Онтон Балугурты Хайсотен кооператива Алтасыл Сыннямыт Бағнаны Былырын Пардан Быылгы Гыга Белемне Абит. Хайство техникалары Эргерен Сатору-Сатору Эремен Летенере Эллер Абит. Маныха Үлет Ахтанар. Быыл Бұланы Мұнны Қамуджи Гыстыут, Мұнна Ампардатын, Бұл Барды Биси Бұлы, Мұнны 500-терден Ганыстыут. Олантын үсүйе әбес, онын үкісүйе есмен болыр. Қағайсы өлейттірі сайының Құранына баққы тұрдар өлгі мүйініні ұлық бүдден әрел саналы ақтар. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Сағат Елбейнеті, Амма. Кеңнелемен сақабыт сірігер жекте жарықтағы жанаға яғы соғы кенілерден бейдестірі, ұсалдан мүріні әлеген ұлықтағы Валерий Давыда фараз дойды қатшытын сөбілен мүні бұтар атты. Кені коллекциятығыр бұлырғы Рим алтан қатшылары 10 әтті сонақсы сүйеттіғы Россия үрін көміс монеттері ораты болғымтыны тардалыр. Мәні тәне әбеске кемге расылырғы тақсыбыт кумаға қатшылары сірге үбілөйді ақдатылырғы сөпті бәхіндерін қолыбыра, Москватағы олимпиадағың ұғылы бұтседі қатшылары көрек қоғып. Отан Валерий Давыдов нумизматиканан, оны банистиканан өсі оғы жанылығы бі
Тыгынчы 969 сыллаққа артеклағырға ғанен әжен значоқтары омуққа чытығыр атласпыта. Бірген коллекциятығыр 2 тыгынчы кумаға харчы, оны тыгынчытан тақса манет бар. Россия қатшыты білін сылайы сөні түрді түрірсі. Редкаға әлбәқ. Ану, бұл, например, копиялыр болылыр. Кәнікі копия, копиеден тұқ. Ну, из матерги ерунда курдуксе. Мен просто бу копиялары хорохторун кырдылугере муньябын. А так бу динна хорун көмүстер жолор сен алахт. Юхе бир үтага социалны харал төлө хеттере бетеренере иделях күндөрүн билететлер. Сака төрү түгөнөн саман сайны уруйду улуска бастагы ыгыстылар. Юхевлюга социальная кралто правление тенчато усвоит толкнул тахлака. Улускинигер агам состав жунокорористер интернета халлигатан лежир. Вот там была на буман нахтаво пече бехисин халбу полле. Манурут была на улухтахтор бут белер нахтачилар дом интернет улухтахтора. Вот такелин была на улухтахтор гатта бари бирге. Чо я бату бу тогручу манник. Билепика до Николая Сергеевича он бут. Бо тугар катен чарангар келен ухти бит, он астна бит, он отон айлга атакам утрастна бит, күйсилна бит. Агам сатажуну көрөлүштер интернат икисиллар тасаболлан, бастыки директорунун лебит народ кайсыбатын түлөгүрөйтен Николай Федотов туттар бит, он ишеби ектиак күйөк биендачтин сиреута реабилитациона кинге берилбите. Сылнаксын бу күйөк катен чарангнан бүрүмүт чале күйөк сирге, социалны харал толу хеттер бетерендере бейлере иделек белек күндерегер ухи хөрүгестахтер. Билигин. Қазын нар туақтан аға үшей ұлап бұттар, аға үшей бол бұттар, онан туақты мағаны де бол бұт бұ. Кыңмат түгенмет ғылғы көрюдес дейді соққа бұт оғыларға олы қырғынғыр оғыстар бұт жонғы үрі көмет ерақ, өйбіл болар үті саналақ, амарық сүрақтақ жон, ұры түлілерін асып бұт бетерендерін күтті көрсен ері қора көпсеттен айылғалығын алтыған саман сайына яқалатылар. Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Сақа телевизиясында Үйхәбілі. Бүгінгі соңымы тетіннек салғы реклама кәнеттен беріне Александр Лысақытыр. Әтенге болын, көрсе қадері. Индустрия спецодежда представляет. Костюм «Горка» за 1999 рублей. Мужики, покупайте костюм «Горка» в магазине «Индустрия спецодежды». Костюмчик отличный, я вам гарантирую. Настоящая «Горка» в магазине с характером. Ведущие клиники Южной Кореи. Лечение онкологии, трансплантация, ЭКО, пластические операции. Мы работаем напрямую с клиниками. Корея Медтур. Аммосова, 18, второй этаж. Телефон 71 55 51.